Nyang keu jamban, that takritik Bupati Aceh Timu, langsung ancaman rot likot. Hah? Kah di Belanda meunyoe hana kapost video masalah si Ih bak media dalam masa 3 uroe atau 3 minggu, meunyoe hana kapost lom video nyan, lôn akan kutimbak kah. Meunyoe hana kurumpok kah, nyan até keuluwarga kah kupeukeu, peue aneuk kah, peue keu inong kah, rumoh-rumoh kuteun. That gawat keujadian di Aceh Timu lagèe rakan. Ka model ancam-ancam timbak. Ka model ancam-ancam timbak, ka lagèe masalah lam konflik deh. Kon bak leucu meunoe kon. Ngon bansa droe teuh beuhe lakèe timbak. Ci ngon bansa gob, ék-ék iduek patot. Nyan awak-awak lakèe timbak gob, awak-awak sakét ulèe, awak-awak héng ah. Hana neumiet crit lakèe timbak gob. Bèk neupatéh ah. Bèk hana peugah, pistol meubudé atom dan saja. Ka model-model timbak. Nyoe kèe si, ukeue kujak nyoe lakèe timbak. Kali aku maté bak jaroe pengkhianat na. Biasa jih awak-awak lakèe timbak gob nyan kan pengkhianat na. Nah, nyoe kèe kujak ukeue kujak lom ka timbak nampak. Kali aku maté bak jaroe kah. Hana maté bak jaroe musoh, maté bak jaroe pengkhianat hana peue, sama cit. Ya, peutayue ada maté, ada maté cit. Ya, meunyoe peukira pengkhianat di Aceh seulama damé cukôp jai that. Ureueng ka meubalot dalam burung garuda. Bak burung garuda nyan. Le that ka meubalot keunan. Bak peuki pangkat dan jabatan. Bak peutimang bèk singèt keuneuk bu, gob-gob lakèe timbak. Peue kasus ilèe, lakèe timbak. Model ancam-ancam lakèe timbak. Nyoe lôn ba laporan ju. Soe nyang lakèe timbak nyan. Hana cerita lé geutanyoe nyang ancam-ancam gob lakèe timbak, apalagi dalam saboh bansa teuh. Ha, jadi uroe nyoe peutimang bansa droe teuh, kiban cara tameujeuet-jeuet. Bèk lé tapaké droe teuh, bèk tameulhö sabe-sabe bansa teuh. Ha, ilôn kalon bak media ka madé ancam-ancam timbak-timbak. Nyang A lakèe poh nyang B, nyang B lakèe timbak nyang A. Kiban lé uroe nyoe tapeutimang nanggroe meunyoe lagèe nyan karu sabe keudroe teuh. Hah? Sabe keudroe tameuyeuh gara-gara bak keuneuk buet, gara-gara bak pangkat dan jabatan bak garuda nyan. Ha, maju bansa tanyoe sabe tameukat sabe keudroe teuh. Takalon bansa gob kiban. Bèk lé jiôh tapeugah. Suku na suku Gayo, neukalon kiban suku Gayo. Na paké sabe keudroe nyan, jeuet-jeuet. Kiban maju udép pih. Takalon suku Gayo. Ku aman udép pih. Geutanyoe apa Aceh nyoe sabe bansa droe lakèe-lakèe poh, lakèe timbak. Kan hana guna pih. Meuseu droe neujak neutimbak apa nyan, pum neutimbak, kah na han kaya neucit. Kon han tamong syeuruga cit gara neutimbak jih. Hana guna tanyoe tapoh gob. Kecuali tapoh gob, droe teuh han maté jeuet. Neubeudôh droe neuh nak timbak gob maté jih. Droe han maté lé jeuet. Tiep-tiep nyang ka meunyawöng teutap meurasakan maté tanyoe. Peue tatimbak gob. Ha, pam neutimbak gob teungoh. Jih teungoh uroe akhirat nyan. Kalau nanti dosa, mungkin seunang. Payan tanggong dosa lé droeneuh. Hah? Kon bacut masalah tapoh gob maté. Apalagi tapoh nyan ureueng Islam. Kon bacut-bacut peukara poh gob maté, cuba. Bacut-bacut ka lakèe timbak gob. Nyan ureueng lakèe timbak gob, ureueng hana antina. Bak media. Ka lucu-lucu peukara Aceh Timu kalon kèe. Biet lagèe nyoe takalon meuujeuen tan kuk trép ka kuk khueng ka daerah kamoe Aceh Timu. Daerah kamoe di Aceh Timu meuujeuen kuk trép hana ujeuen kuk khueng ka. Tanoh blang beureukat na ié inoe tho jeuet sipak bola lam blang. Nyan ban ka Aceh Timu. Peue bala ka geubi lé. Takheun baroesa banjir, ulak ié geujok ka banjir. Ha, nyan musibah teusit. Uroe nyoe hana geubi ujeuen musibah teusit. Lam mon geuthok ié. Ha, ureueng droeneuh paké na meujeueh sabe bansa teuh kon meugöt-göt. Kon tameujeuet-jeuet sama bansa tameujeuet. Sama bansa teuh. Payah maju tanyoe. Inoe ancam keudeh, ideh ancam keunoe. Tangsang teuh taancam gob lagèe nyan, tangsang droe teuh syeuruga tamat. Syeuruga bak jaroe gata tamat. Hana guna lagèe nyan pike sabe bansa teuh. Ka jeuet iem keudeh. Buta politik, gara-gara politik bangai nyan. Ka jeuet nyan beuh. Assalamualaikum.